Gue cakep nggak? Bang, abang, saya ini buru-buru ya. Itu tutup itu kunci jendela. Nggak buru-buru mau kemana lo? Mau nemenin Poyo. Apa hubungannya Poyo? Poyo itu nggak kebakar. Kebakar? Entunya kertas-kertasnya kebakar. Tunggu, tunggu, tunggu. Gila, yang jelas dulu, pelan-pelan ngomong. Po Iyo, saya mau nemenin Po Iyo. Berkas-berkasnya katanya kebakar, mengurusin begitu. Hubungannya apa berkas Po Iyo, ame lo mau nemenin, ame kebakar? Kagak ada sih, Bang. Cuman kapan saya Udah, ya, gini, gini. Daripada ngomong kayak film India, lo keluar dulu biar jelas. Oke, sini, sini, ah. Gak jelas urusannya. Ini saya udah ditungguin ini sama Po Iyo. Nggak, yang dantak lo ngomong yang dantak. Lo mau ngapain, Po Iyo kenapa, apanya yang kebakar, biar jelas. Gini Bang, jadi katanya tuh Po Iyo dia punya berkas-berkas penting kayak domisili apa begitu kebakar, Bang. Akhirnya dia mau ngurusin tuh berkas-berkasnya dia yang kebakar. Nah terus hubungannya lo sama berkas kebakar apa? Kagak ada, Bang. Lah tuh nggak ada, lo ngapain? Kapan saya temennya, Bang? Saya mah orang kata minta tolong masih temenin. Ya tapi kan rumah masih berantakan, masa lo mau belain temen gimana sih? Gimana, Bang? Ayo mah kasihan ya. Kalau umpama kata nih rumah kita berkasnya kebakar semuanya, akta kelahiran. Gimana coba? Tunggu, tunggu, tunggu. Gue jadi pengen nanya nih. Kata-kata kebakar ame dibakar bedanya apa sih ya, Mari? Itu Po Iyo kebakar. Ngerti dong, Ji. Kagak, Bang, kertasnya, Bang. Kalau kertasnya kebakar artinya kan nggak sengaja. Kalau dibakar sengaja. Iya. Gue mau tanya nih. Tuh, tuh, tuh. Ntar aja. Po Iyo kali itu, Bang. Enggak. Kan ada gedung yang isinya berkas-berkas itu kebakar. Nah kalau kebakar, yang mulainya siapa? Nah itu dia emang. Siapa sih emang? Nah terus kalau berkas-berkasnya itu kebakar, ngurusnya kemana? Itu dia, justru untuk pusatnya, Bang. Nah, yang daripada lu mikirin itu, coba lu mikirin itu dah. Nah tapi itu bukan teman saya yang kebakar di Solo, Bang. Po Iyo teman saya, Bang. Tapi kan bukan teman gue. Teman gue juga ya. Iya kan, gimana sih, Bang? Terus gimana ya, Bang? Mau gue sih, lu beres-beres dulu nih rumah, udah rapi, baru deh lo pergi. Bebenah dulu gitu. Bebenah dulu, bilang Po Iyo. Gimana Po Iyo udah kalang kabut itu, nggak ngapa-ngapa dia di depan. Mana gue ngetew, kagak ada hitamnya, tinggal kuningnya. Lu teh berapa hari ini? Habis, Bang, lagi mah abang nyuruh bikin teh, nyuruh bikin gula. Kagak dikasih lah, saya mah apa adanya aja. Bikin teh, bikin gula, yang jelas ngomong. Bikin teh, bikin gula. Nah iya gimana sih? Gimana sih gue? Makanya. Bikin teh manis, ame bikin kopi. Nah, terus? Di dapur kagak ada stoknya. Lu lagi. Yaudah deh. Yaudah ya. Yaudah cepetan deh. Ya, abang minum. Tapi kalau udah kelar jangan main-main lagi, lu buru-buru pulang. Yaudah. Saya duluan deh, Bang ya. Iya, iya. Assalamualaikum. Salam. Orang aja diburu-duluin, rumah ditinggalin. Gak ada rasanya.